Góða kvöldið, Grétar Mar heiti ég og gestir mínir í kvöld í sjávarútvegsspjalli eru Guðlaugur Jónasson, Trillukall og formaður Landssambands smábátaeigenda Artúr Bogason. Og tilefni þess að ég fæ þá hingað í kvöld að þeir Landssambands smábátaeigenda var að gera í rauninni stjórnvöldum eða ráðuneytinu sem fjallar þessi mál, atvinnuvegaráðuneytinu, tilboð að veiða þorsk. Artúr, þú eru kannski bara að byrja að segja út á hvað tilboði gengur og hvað að vera. Já, góða kvöldið, mér finnst nú miklu eðlilegra að Gulli gerir grein fyrir þessu, því hann uppáhaldsmaður að því að þetta kom fram á aðalfundi Landssambandsins núna 17. og 18. október síðastliðinn. En hryggurinn í þessu tilboði að Landssambandið gerir stjórnvöldum tilboð að félagsmenn Landssambandsins veiði 10.000 tonna þorski og borgi 100 kall fyrir hvert kíló. Já. Og þá erum við ekki að tala með veiðigjaldinu sem núna í dag innifalið heldur. Þetta sem sagt hrein viðbót við þau gjöld sem að menn eru að borga í dag. Já, og ef að stjórnvöld taka þessu þá þetta nú heill milljarður og miðaði fréttirnar sem voru bara í hádeginu. Einhver fjáraukalög voru að koma fram upp á 54 milljarða aukningu. Já. Að ég held að hver króna hljóta að vera vel þegin, en það bara komið ljós. En í rauninni tilboðið þannig að þetta hljóðar upp á 4 sinnum hærra heldur en stórútgerðin að borga í dag. Þeir að borga einhverja 25 eða 7 krónur per kíló. Já, þetta í raun og veru rúmlega það, því að við erum að tala að þetta sé 100 kall. Já, og svo erum við með veiðigjald og fyrir vikið alveg óhætt að segja, við erum að bjóða milli 4- og 5-falt það sem að stórútgerðin að borga í þess gjöld. Og hafið þið fengið viðbrögð frá ráðuneytinu þetta? Ég veit ekki hvernig ég á að nákvæmlega að gera grein fyrir því. Við fórum á fund matvælaráðuneytisins og hittum þar fyrir Jón Gunnarsson. Já. Og gerðum honum grein fyrir samþykktum Landssambandsins. Þetta ekki það eina sem það var fjölmargt annað sem var fjallað og samþykkt á þinginu. Þetta var meðal annars rætt og ég get nú held ég sagt með sanni að ég hef nú oft fengið svona jákvæðari undirtektir í ráðuneytinu gegnum tíðina heldur en við fengum við þessu, en við skildum þetta eftir handaðum og síðan búið að senda þetta á öll framboðin sem eru núna í framboði til Alþingis og eftir því sem ég best veit þá vorum við bara búin að fá eitt svar og það var frá lýðræðisflokknum og þeir styðja þetta heilshugar. Já. Mjóri mikils vísir, ekki að segja það. Einhvers staðar þarf að byrja. Einhvers staðar þarf að byrja. En vonandi eigið þið nú eftir að fá svör frá öðrum stjórnmálaflokkum. Það verður ýtt eftir því, sko. Já, alveg hygglust. En þetta gengur út á það að þið ætlið að veiða þetta sem ákróka aflamarksbátum. Það best að Gulli tækju nú við og bara allir bátar sem eru aðilar að Landssambandinu mega bara veiða þennan afla. Nú ef hann kemur í grásleppunni þá getur það bara landað sem afla á markað. Já. Og bara sem meðafli með grásleppunni. Já, menn geta bara veitt þetta hvernig sem og hvenær sem þessi litlu bátar sem eru í Landssambandinu. Já, innan fiskveiði ársins bara. Já, við miðum við það að þetta taki gildi semst 1. september 2025. Já. Við ætlum að vera mjög þolinmóðir við stjórnvöld í þessu.
og fyrirkomulagið áttu að fara í bankastjórun og fá lán fyrir þessu eða áttu að eiga þetta í rassvasanum eða undir koddanum eða þú bara sækir hvað, svona beiningin hjá okkur þú sækir bara hvað þú vilt veiða mikið 1 tonn eða 2 tonn eða 5 tonn eða 10 tonn eða bara eins mikið og getur og svo verður bara 100 kallinn dregið að þér bara þegar þú landar á fiskmarkað. En verður ekki að vera eitthvað jafnræði á milli báta? Hvað eru margir bátar í Landssambandi smábátaeigenda? Ég nú ekki með þess að tölu alveg á hreinu en allir að sé ekki svona einhvers staðar nálægt 800 bátum. Eitthvað svoleiðis. Og þar af eru 700 strandveiðibátar. Það voru 750 það voru 756 eru í sumar það eru nú einhverjir servitringar sem að halda allt sé betra þeir eru ekki í Landssambandinu en þeir átta sig nú fyrir rest held ég þannig að það sem sagt þið eru að reikna með að menn sæki bara ákveðin tonnafjölda til að gera þetta sumir kannski sækjum 5 tonn bara til að taka og sumir kannski ekki neitt og svo aðrir sem vilja taka þetta krafti og þetta bara skiptist þá niður á menn eftir í hvað menn óska eftir. Ég sé alveg ljóst þú sækir ekki 1000 tonn og það möndla með það verða örugglega einhverjir rammar settir í því og þú ert ekki búin að útiloka þú getur sótt meira ef þú ert búin að sækja einhver 10 tonn og þú veiðir þau og þá bara og svo framvís. En þetta búbót fyrir ekki bara trillukalla þetta búbót fyrir strandveiði byggðir hringinn í kringum landið. Nú auðvitað. Og síðast en ekki síst þetta virkilega góð búbót fyrir fiskvinnslur án kvóta. Og þær náttúrulega horfa björtum augum á þetta. Ég var með frá fiskvinnslunni í síðasta þætti og þeir fögnuðu þessu tillögum. Reyndar var ég kannski ekki alveg sáttur við það að annar þeirra talaði það að þeir mættu þá líka vantarlega Já, hverju varst ekki sáttur við það? Já, ég bara óttaðist það að þá væru þeir að búa sér til leiguliða. Minna, ekki bara allt í lagi að skapa samkeppni á þessum markaði? Jú, samkeppnin út af fyrir sig æskileg. En það kannski nógu gott að þeir nái að tökum á veiðheimildum, hugsanlega, og séu þá að skammta mönnum eitthvað, ekki betra útgerðin sem á bátinn eða bátana litlu að gera þetta sjálf? Já, það örugglega hægt að færa fín rök fyrir því. En ég vil frekar að fiskvinnslur án útgerða geti til dæmis skaffa mér nokkur tonn sem ég ræ og þeir draga mér einhverja leigu upphæð heldur en ég hafi ekki möguleika á því. Já, í dag þetta allt saman bóttfrósið. Ef það væri spurningum valkost þar á milli. En þetta náttúrulega þýðir að gera þessa tillögu. Það hafa nú engir aðrir látið sér detta það í hug núna seinni ár að gera þetta með þessum hætti. En það sem að maður sér í þessu líka að þetta að skila Hafnarsjóði hærri tekjum. Þetta að skila hærri útsvarstekjum með við tonn upp úr sjó, tekjuskatt til ríkisins og á meðan við erum með veiðigjöldin í því formi sem það í dag, þá myndi þetta væntanlega skila hærri veiðigjöldum. Svo líka þarna annar afli sem býtur á krókana, bara ef það karfi eða uss eða steinbítur eða ísa, þar bjóðu við bara 25% aflaverðmættinu beint í ríkissjóð. Já, það fyrir utan þetta. Það fyrir utan þessi 10.000 tonn. Já, þannig að það væri hugsanlegt að það kæmu einhver 2-3.000 tonn af öðrum afla í land pluss þessi 10.000 tonn af þorski ef þetta yrði samþykkt. En það sem verður svolítið spennandi í sambandi við þetta. Ég veit að þetta verður erfitt fyrir marga þessum frambúðum að svara þessu en nú reynir á það eru fullt af frambúðum að kynna sig sem einhvers konar græn frambúð
og umhverfismálin og loftslagsváin og allt þetta sé bara orðið að megin máli samtímans. Stóra málið. Þetta meiri háttar átak í því að auka umhverfisvæna veiðar. Þá ekki allt í lagi að líta til þess og svo framvegis og það margt fleira í þessu. Þetta myndi styrkja smábátaútgerðina gríðarlega. Þetta myndi styrkja mörg lítil samfélög út á landi sem hafa verið svipt réttinum til þess að nýta aðlag fiskimið og svo framvegis það alltaf fram að telja endalaust. Í rauninni. En það verður bara gaman að vita hvernig þau bregðast við allt þetta umhverfisvæna fólk. Já, í fyrsta lagi sá þáttur sem snýr að umhverfinu og bæði röskun á botni og olíueyðslu og svo náttúrulega meiri atvinna hjá litlum fiskvinnslum hringinn í kringum landið og aðgangur að meira hráefni heldur þeir hafa og þetta eiginlega eins og maður segir, þetta allt í plús. Það ekki hægt að finna neitt neikvætt við þetta nema það að fá lægri tekjur fyrir þau tonn sem við veiðum á Íslandsmiðum af því að í dag eru þau á höndum stórútgerðarinnar sem ekki að borga fullt fiskverð upp úr sjó fyrir fiskinn, ekki að borga þar að leiðandi sjómönnum hæsta verð og hafnargjöld og annað þess að þar. Þetta eiginlega bara allt jákvætt við þetta. Já, það bara gott að heyra og lítið þannig á það. Ég sé ekki hvar ætti að vera eitthvað neikvætt við þetta. En við hefðum trúlega ekki samþýtt þetta einróma á þinginu ef við værum ekki fullvissir það að þetta sé bara hitt besta mál. En mér langar aðeins að leiðrétta það sem þú sagðir áðan að það hefði engum dottið þetta í hug fyrr. Það eru 36 ár síðan að ég hélt setningaræðu Landssambandsins upp í Gerðubergi hérna í Kópavogi, í Breiðholtinu segi og þar setti ég fram þessa hugmynd og ég var ekki alveg viss hvort ég kemist lifandi niður úr pontunni eins að menn urðu algjörlega brjálaðir. Nú samþýttu þetta samróma, alveg samhljóma allur salurinn. Og var það landssamband smábátaeigenda þá sem að... Já, bara sama landssambandið. Og voru óhressir með... Heldur betur. Ég fekk svoleiðis skammirnar á stjórnarfundinu sem við heldum á eftir að ég vissi ekki hvaðan á mig stóð veðri og á fundinu sjálfum, sko. En þetta hefði verið alveg eitur snjallt strax þá, sko. Já, og væri sennilega allt öðruvísi umhverfi í íslensku sjávarútvegi ef að mönnum hefði borið gæfa til að gera þetta þarna í eiginlega upphafi kvótakerfisins. Já, þetta 2 árum eftir að kvótakerfið hreinsað, sko. Já. En, Gulli, þú sérð þetta svona fyrir þér og það kæmi kannski einhver meðafli með, bæði í Ufsa karfa, það nú helst eða ekki á færin. Það ekki mikið að vísu Ufsin bara. Já, Ufsin aðalega og svo koma náttúrulega alltaf einhverjum að tekur eftir því á þessu færabátar eru kannski með 10-50 kíló af meðafla karfa, 1 kassi kannski eitthvað svoleiðis. Já, það getur alveg komið, sko, það gerðist meiri sér fyrir nokkrum árum að trillukallar á Raufarhöfn og Þórshöfn, þau fundu einhvern blett þarna dálítið til norðuraf. Einhvern hól. Man ekki, nei, ég held að það hefur verið bara bleiða, sko. Og þeir voru að fá alveg upp í, sko, 700 kíló á dag af stórísu. Af stórísu, já. Já. Það gerast ýmis ævintýri, sko. Já. En það hefur nú verið svona, myndum maður kalla undantekník algjör frá reglunni. Bara skemmtileg undantekník. En ég þekki það náttúrulega við Reykjanesið og Eldina og á því svæði að þar oft karfi, sko. Já.
svona, og maður tók eftir þessu á færibátum í Sandgerði að þeir voru að fá 100 kílóa karfa með. Ég verða þá að þess að gorpa mig sko, því að ég var nú að rjátla aðeins við þessar stranduðar frá því að þeir byrjuðu og þangað til fyrir nokkru örfáum árum sem að, og ég hætti því af ástæðum sem ég ætla maður ekki að fara að tala um hér, en ég var nú fljótlega var við það þegar ég byrjaði að róa hérna í stranduðunum hérna í Faxaflóanum að flóin bara þotnaði upp þegar það var komið fram í svona miðjan júní. Það var bara ekkert að hafa. En ég fattaði það að það voru karfastrókar hérna út á svokalluðum valdamiðum, út við svokalluðan pungvassa og á rifi sem ég fann hérna einhvers staðar í skrattanum við hliðin á pungvassanum. Og ég ákvað það bara að fyrst að væri engan þorsk að hafa, þá skildi ég bara hamast á þessum rauðu djöflum sko. Og mér tókst að fá upp í á einu degi 700 kílóa karfa. En það var rosaleg vinna með þess að meðal þyngdin á karfanum var 800 grömm. Ég taldi þá sko. Þetta hafi verið mörg dýr. Þetta var alveg svaka, en ég hafði alveg ógeðslega gaman að þess. Þetta rosaleg einbeiting að geta talið á maður. Já. Ég taldi eftir sko hvert regg, af því að sko strókurinn fylgdi ekkit. Þú veit alltaf að færa mig í strókinn og ég taldi bara 20, 10, stundum engin og bara skrifaði bara niður á blað inn í stýrishúsi. En hvers má vænta af hefur hlerað eitthvað stjórnmálamenn eða frambjóðendur? Voðalega lítið. Við býðum bara viðbragða við, sko, við erum nýbúnir að senda þetta á öll frambúðin. Og eins og ég segi, það er bara einn búinn að svara, en ég bara treysti því að þeir svara okkur. Og við erum ekkert að biðja þá sem eru hlýðollir okkur endilega að svara, við viljum bara fá svör. Hvort hafi fengið þessi gögn bara hvort styðji þetta. Og hvort styðji þetta eða sé á móti þessu. Og þannig að menn geti svona gert sér eitthvað í hugalund hvernig hlutirnir ganga upp þegar verður búið að telja atkvæðin. Var þetta ekki sendt á RÚV og vísir? Jú, það er búið að senda þetta um allt. Og eru þeir ekki búin að birta þetta eða fjalla þetta? Nei, finnst þetta ekkert athyglisvert. Nei, þetta kom ábyggilega í 200 mílum í Mogganum. Já, það var bara samþyktin hjá okkur, ekki þegar við vorum búin að senda þetta frá okkur. Nei, en samþyktin. Þannig að það er komið þangað. En ég... BB og Ísafirði fjallaði eitthvað um þetta? Já, það er rétt. Mér finnst ég hafa séð eitthvað um þetta á fleiri stöðum, en hérna fréttamenn verður náttúrulega að meta það hvort þetta sé þessu yrði að fjalla það. Já, þeir eru náttúrulega uppteknir af öðru meira fréttaefni þessa dagana. Þetta er þetta rosa athyglisvert og áhugavert bara fyrir tekjur ríkissjóðs og bara fyrir landsbyggðina, sveitafélögin bara í landinu. Fyrir unga fólki út á landi sem að vill kannski dvelja á stöðunum. Ég hefði nú rálagt ykkur að segja Landssambandinu að senda þetta á stjórn sambands sveitafélaga, því að þeir ætti að sjá sér hag í því að þetta gengi eftir, því þetta myndi auka væntanlega tekjur allra sveitafélaga sem eiga einhverja sjómenn innan sinna raða. Og það á meiri segja við þess vegna Reykjavík sko. Aðalmálið er að koma þessu til verðandi þingmanna og sjávarútvegsráðherra. Hann lítur að vera í þeim hópi. Nema þeir skipi utan þings sjávarútvegsráðherra og ég býð mig fram hérna. Nei, þetta er hérna, manni finnst þetta mjög athyglisvert og svona, maður hefur ekki séð margar svona tillögur koma fram. Enga? Í rauninni eitthvað sambarilegt þessu með svona, þetta náttúrulega mundi þýða gjör breyting á kerfinu, það þyrfti að breyta lögum á Alþingi til að geta gert þetta.
í raun og veru þarf ekki að breyta neinu nema aflareglunni til þess að verða við þessum 10.000 tonnum. En ég myndi alveg sko hafa gaman að því að sjá menn glíma við það að einhverjum guttum hérna eða gaurum eins og hérna einhver fór að kalla vinsinn í sjónvarpsþætti daginn að kaupa þokkalegan togara og sendin tilboð fyrir 5.000 tonnum á 150 kall. Ég myndi alveg, það væri alveg æðislegt að fylgjast með stjórnvöldum þá, sko. Já. Hvernig svör þeir fengju, sko. Já. Það eru náttúrulega menn sem geta þess vegna tekið skip á leigu erlendis frá og eitthvað og með það í huga að gera tilboð í veiðiheimildir á sanngjörnu verði. Já. Eða bara því verði sem að þeir bjóða eins og við erum bjóða. Já. En þetta þannig líka, þetta auðlind sem að þjóðin á, sem að fólki í landinu á, það bara svoleiðis og auðvitað að reyna að fá eitthvað út úr því í ríkissjóð bara beint ef þú átt laxveiði á, þú ert ekkert að selja leyfið á 1.000 kalli og getur selt á 100 kall. Þetta alveg sama með stjórnvöld með sína auðlind. Já. Maður skildi ætla það að markmiðið væri að fá sem mest út úr auðlind, sameiginlegri auðlind þjóðarinnar. Fiskurinn í sjónum sameign þjóðarinnar. Það er víst. Og allavega stendur það í lögunum. En það ekki í rauninni. Við sjáum það að það eru tiltölulega fáar fjölskyldur sem hirða allan arfinn af. Já, við erum búin að margfæra í gegnum þetta. En talandi það sem þú varst að minnast á þaðan, að hvað á að taka hann að afla, það hægt að hækka aflaregluna. Ég hins vegar búin að vera í áratugi að þeirri skoðun að það þurfa að endurskoða annan hlut sem að svo einfalda staðrind að þeirra var byrjað að leggja grunninn að þessu kvótakerfi og öllu því. Þá var Hafrannsóknastofnun með fullyrðingar það hver væri hámars afrakstur þorskstofnsins. Og mér fannst alveg ótrúlega einkennilegt að á landssambandsþinginu okkar daginn þá satt forstjóri Hafrannsóknastofnunar næst púltinu liggur við og við hleyptum nú óvænt upp í pontu henni Ingu Snæland. Sæland segi ég. Og hún tala nú enga tæputungu eins og hefur nú kannski margir gera sér ljóst en hún meðal annars myndist á þessi 500.000 tonn og þá greip forstjóri Hafrannsóknastofnunar fram í og sagði að þetta var ekki rétt. En sko þetta löðrandi frá þessum tíma í fjölmiðlum. Já. Að sko bara svona sem dæmi hérna, ég að lesa hérna upp úr Þjóðviljanum frá 21. október 1975 og þar segir bara orðið rétt. Meðalafli botnlægra tegunda á Íslandsmiðum hefur á undanförnum árum numið 700.000 tonnum, takk þettir. Talið að með hagkvæmri nýtingu mætti auka aflann í 850.000 tonn. Og þetta sem sagt alla tegundir, botnfisktegundir. Síðan segir bara aðeins seinna í þessum sama texta talið að hámarks afrakstur þorskstofnsins sé nær 500.000 tonn á ári. Þetta stendur bara orðið rétt og þetta úr skýrslu frá Hafrannsóknastofnun. Já. Forstjóri Hafró á þessum tíma segir þetta sjálfur. Já, sko, þetta voru engir aular sem voru að tala. Þetta var ekki bara einhverjir blaðamenn. Þetta hefur verið Jakob Jakobsson. Já, sko, það reyndar, þetta orðið það gamalt að Jón Jónsson ennþá við stjórnvölinn. Já, 75. Já, þetta 75 og hérna úr Morgunblaðinu 75. Að þar verið að kynna þessa svörtu skýrslu sem kom út 75 og þar segir til dæmis þangað til, það búið að vera rekja sem sagt hvernig eigi að haga sér, þangað til að komið í hámarksveiði talið að íslenski þorskstofninn geti gefið af sér 450 til 500.000 tonn á ári, sögðu þeir Jón Jónsson, forstöðumaður Hafrannsóknastofnunarinnar og Sigfús Sjopka, sem bara nýhættur, fiskifræðingar í samtali við Morgunblaðið
og síðan var talað einnig við Jakob Jakobsson og Ingvar Hallgrímsson. Það ekkert verið að tala við einhverja leppalúða út í bæ. Þetta eru bara topparnir á Hafró og núna er verið að þræta fyrir þetta hafi verið sagt. Og búin að vera, Artúr, við stjórnvölinu þarna í 30 ár. Nei, það stæðist ekki því að Hafró var stofnað 1963. Já, nei, þetta ekki þarna en á eftir. Jakob var forstjóri til 90 og hvað, hér bil 2000, ég held að Jóhann Sigurjónsson, hann var forstjórin þarna. Já, hann var á undan honum. Svo tók Jakob við og svo Jóhann Sigurjónsson við að Jakob. En það er stórt viðtal við Jón Jónsson og Jakob Jakobsson í Mogganum með mitt. Það sem þeir fara bara í gegnum þetta allt saman aftur og aftur og aftur. Og síðan fann ég hérna gamla klippu sem að yljaði mér nú hjartarættunar að við elduðum nú oft grátt silfur saman hérna í gamla daga en við erum hættir því og við bara getum skipst á góðum kveðjum, ég og Kristján Ragnarsson. Ég fann ræðu sem að flutti, ég átta mikið alveg á því hvort það hefur verið á fiskiþingi eða einhvers staðar, það skiptir eiginlega engu máli, það geta verið bara á aðalfundi LJÚ. En þar hann eiginlega að snupra fiskifræðinga fyrir að halda því fram að það sé undir 500.000 tonna afkastageta í þorskstofnunum. Þetta er bara orðrétt hérna til allt saman. Af hverju er verið að þræta fyrir að þetta er það sem var farið á stað með? Og var sagt í upphafi. Og þegar að var verið að kynna okkur kvótakerfið 83, þú kannski satt nú einhver fiskiþing þarna rétt áður. Nei, ég satt ekki fiskiþing fyrir 86, þegar Landssambandið stofnað 85 og við fengum setu á fiskiþingi árið eftir og þá með tillögurétt og málfrelsi en ekki atkvæðisrétt. Síðan urðu við fullir aðilar að fiskiþingi og að mati Þorsteins Pálssonar þá eyðilögðu við fiskiþingu eins og við náðum að smala trilluköllum á öllum deildónum út á landi og svona hálfu yfirtókum fiskiþing sem var bara virkjuðu landsbyggðina. Já, við vorum bara virkir í þessu. Meðalaldurinn þarna í salnum, ég verð nú að segja þessa Við tókum fljótlega eftir því að þegar við fórum að sækja fiskiþinga meðalaldurinn var dálítið hár. Og þetta voru yndislegi kallar allir saman ekkert út á það að setja. En við tókum eftir því líka mjög fljótlega að menn voru nú kannski mættir hérna í salin hérna niður í mannst hvað þetta var? Fiskiþingi. Fiskifélaginu. Fiskifélaginu, þarna þessum á hótelið núna. Opnað hérna salurinn allur. Já. En svo var hitinn svolítið þarna inni að það mætti halda að hann væri haldinn í Dubai. En við ákváðum einu sinni, ég og framkvæmdastjórinn Örn Pálsson, við ákváðum einu sinni að nú yrðu við á vaktinni að frá því að fiskimálastjóri væri búinn að setja fiskiþing hvað myndi líða langur tími þannig sá fyrsti væri sofnaður út í sal og ég man þetta svo vel en það dag í dag það voru 5 mínútur þetta er nú algjört aukatri en þetta voru nú skemmtilegu vettvangur fiskiþing á margan hátt þarna var áhuga fólk úr öllum sjávarútvegi þarna voru fulltrúar stéttarfélaga, þarna voru fulltrúar fiskvinnslufólks, það voru allir sem höfðu einhverja atvinnu í kringum sjávarútveg. Já, en það þurfti að vera einhver félagasamtök. Já, það voru deildir, ég sjálfur stofnaði deild í Sandgerði sem hét Sigurvon og þar voru áttu við einn fulltrúa 4 sem voru í suður kjördæmi var kallað suður kjördæmi þá var það Suðurnesin og Þorlákshöfn og Stokkseyri og Eyrarbakki og þar voru 4 fulltrúar og við skiptustum á það voru menn bæði úr Grindavík og Garðinum og Sandgerði og Keflavík og menn gátt ekki, það var ekki pláss fyrir alla
formenn í þessum deildum og svo voru frá öllum hagsmunasamtökum. Það var náttúrulega LÍU og það voru sjómannafélögin og skipstjóra- og stýrimannafélagi, vélstjórafélagi og allir og svo verkalýðsfélögin og ASÍ. Þannig að þetta voru mjög svona sjónamið allra komuð þarna fram. Og nota bene, fiskiþing hafði áhrif. Þegar þið voru búin að eyðileggja þetta, trillukallarnir, þá var þetta þannig að þetta bara lagðist út af. Já, það er til en þá, sko. Já, það er til en, og þeir eiga fulltrúa í stjórn Hafró. Fiskifélagi skipar alltaf einn fulltrúa, ekki í stjórn, þetta heitir ekki stjórnrendur, það er ráðgjafa hópur sem var skipuð í staðin fyrir stjórnina fyrir einhverjum 5-6 árum eða hvað það var, ekki lengur með stjórn. En það var fyrir 20 árum síðan, þá var skipuð 5 manna stjórn og þá var það þannig að LÍU átti einn fulltrúa. Áttu þau ekki 2? Nei, svo var einn skipar af ráðherra og það var alltaf útgerða maður eða forstjóri í stóru sjávarútvegsfyrirtæki. Lengi vel var það Brynjólfur Bjarnason hjá Granda, svo var það Eiríkur Tómasson og endaði með Erlu Jónsdóttir frá Rífi þegar Jón Bjarnason var. Og þetta voru alltaf einhverjir svona sem sagt 2 frá LÍU. Já, í rauninni frá LÍU. En svo var 3. maðurinn frá Fiskifélaginu og hann var líka frá LÍU í stjórn Hafró. Og svo var einn, sá 4. var fulltrúi starfsmanna í stofnuninni og svo 5. var til skiptis frá Farmanna- og Fiskimannasambandinu annars vegar og þeir skiptu á milli sín kjörtíðanbili og þá kom inn fulltrúi frá Sjómannasambandinu sem var aðalmaður og Farmanna- og Fiskimannasambandinu með varamann og svo var því snúið við á næsta kjörtíðanbili eða næsta ár, ég man nú ekki hvernig þetta var. En það er náttúrulega mikið atriði þegar að vera að ræðum þessi sjávarútvegsmál. Það eru vinnubrögð Hafrannsóknastofnunar og hvernig ég hef fengið 2 gesti hérna frá Hafró, meðal annars forstjóran og þegar maður spurði hvort hefðu skoðun á því hvaða veiðafæri væri notuð við veiðar á fiski og þá var það bara aukaatriði, það skipti engu máli. Fiskur var bara vittur. Hvort sem var Jakob Jakobsson, hann fann upp frasa fiskur í jafndauður hvort hann veiðist í troll eða á ferri. Já, eða snurvoð eða net eða línu eða bara síðan bara vitum við miklu betur, vitum að þetta bara kolrönd. Já, en auðvitað náttúrulega dregin veiðafæri eftir botni hafa öðruvísi áhrif á lífríkið heldur en færafiskur. Þetta er bara líka engin smá veiðafæri í dag, þetta er allt annað þegar það voru stálbobbingar sem rullu eftir hafsbotninum. Þegar þetta er núna alveg gríðarlega þungir rokkopperar, gummihjól sem að dragast ekki til botninu, þetta bara skrapar. Já, og skefur botnin. Og fiskurinn sem að fer undir og á milli. Jú, og þetta hefur áhrif, troll hefur áhrif á botnin. Og miklu meira, það er náttúrulega sko, það er augljóslega miklu meira ónæði af trolli í hafrýminu heldur en af handfæri. Það er alveg þekkt og Gulli getur örgulega bara sagt samskonar sögu og ég að þið eru nú báðir gamlir togarakallar. Já, en að fá togara ekkert langt frá sér og þú ert kannski með fisk undir á færi. Já, þá fer hann undan. Bara fer undan. Stingur af. Og þetta er líka, þetta jafnar út allan hafsbotnin. Smærri fiskur, hann getur ekki leita sér skjóls til að fela sig. Bara að fylgist með fiskum í fiskabúri, sko, þá sérðu bara þeir eru svona kannski í kringum grjót og svoleiðist til að fela sig, það er eðlið. Já, ef þeir eru í ró og þú bankar í fiskabúri, hvað gera þeir? Já, færi skjól. En ég held að þeir hefðu bara gott að hafa góð fiskabúr á það Hafró, svona læra eitthvað. Eigi ykkur að gúpi fiska til að fylgjast með. Þeir eru með fiskabúr á Hafró. Ég held bara pæla ekki því, sko.
Nei, en sko, þetta er alveg kjarni máls sem varst að segja, sko, að það skiptir máli hvernig þið veitt. Já. Og ég er búin að rukka Hafró í áratugi eftir því af hverju Hafró er ekki með veiðar færa ráðgjöf við hliðina á veiði ráðgjöf. Já. Eða afla ráðgjöf. Já. Og þessu er bara svarað með tómlæti. Nei, svo ber maður saman, Artúr, til dæmis eins og af hverju leyfa norðmenn ekki flottrólsveiðar á loðnu. Jú, það að spyrja þá að því. Nei, já, ég veit það, en við gerum það. Já. Við höfum gert til margar ára. Já. Skipstjórarnir sem voru að stunda þessa veiðar, svo þetta væri rugl, en auðvitað gátu þeir náð loðnunni á hvaða dýpi sem hún var. Voru ekki að bíða eftir að hún gringaði á sér og kæmi ofar í hafið. Það er nú eitthvað skipta skoðanir meðal þessara skipstjóra. Ég sá nú viðtal við einhverja þar sem þeir sá ekkit að því að vera að nota flottarveiði. En er ekki bara þannig að þetta eru svona risa barkarorðið og stórar vélar og læti að loðna, hún kemur bara ekkert almennilega upp sjó? Er náinn ekkert með lótinni? Er það ekki bara ástæðan? Þetta voru svona 1200 hestafla dallar sem voru að veiða þetta hérna. Þegar ég var á þessu, 83-84? Jú, það voru, þegar ég var að veiða á þessu, þá voru stærstu skipin báru 1000 tonn, Sigurður og... Hann bar 1432 tonn. Ég var í þeim túr. Já, var það? Já. Náði hann því? Já. Þetta var Íslandsmet á þeim tíma og ég var svo lánsamur að vera borð. Já, maður man eftir að sko, þetta voru svona 1000 tonn í mörgum þessum tonn. Já, voru margir svona í kringum 600 tonn. Já, svo ég var á skipi sem bar bara 500 tonn. Já. Og þú veist á norsk-íslensku síldinni út í hafi. En talandi þetta sko, með hvernig stendur á því að það er ekki veið að færa ráðgjöf við hliðin á aflaráðgjöf, þá sendi í fyrra, vinur minn mér smá mynd af efni sem að var að taka saman og ég þreytst ekki á að lesa þetta upp fyrir fólk og þetta þarf bara að vera í umræðinni því að til dæmis, það var sjávarútvegsráðstefna núna fyrir dögum 7. og 8. nóvember og ég fór nú og hlustaði þarna nokkra fyrirlestar og mér alveg ofbýður hvað allir gagnrýni er útýst. Það er enginn sem að stendur upp og segir, herðu, við þurfum að skoða hérna ákveðna hluti, því þeir bara ganga ekki upp. Það er bara haldin hver messan að fætur öðru. Það eina sem að vantaði þarna á milli ræðumanna, það var bara kórsöngur. Halleluja. Ég sá bara fyrir mér að þeir myndu vera bara með drengjakór eða blandaðan drengja- og stúlknakór að syngja bara falleg sálmalög. Ég reynilega lét mér þetta í hug. En í þessu tilefni þá ætla ég aðeins að lesa úr þessu sem að þessi vinur minn sendi mér að hann er reynda þeirra skoðunar að kvótasetning á fiskitegund sé besta leiðin til að útrýma viðkomandi fiskitegund. Og hvernig stendur á honum þetta í hug? Jú, hann fór í gögn Hafró og máli mínu til stuðnis nefni ég að fiskistofnar eins og svo hefst upptalningin langlúra, þar sem veiðar hafa dregist saman meira en helming. Hvað er að tæknimanninu? Tala í mikrofónin. Tala í mikrofónin. Þetta er betra. Ok. Já, veiðar á langlúru hafa dregist saman meira en helming síðan 2005-06. Stofnstærðarmat sandkola hefur dregist saman 95% frá 2003-04. Stofnstærðarmat skráflúru dróst saman 95% á 5 fiskveiðiárum. Ráðgjöfin í löngu hefur dregist saman 60% síðan 2015-16. Keilu. Og veiðar í blálöngu hefur dregist saman yfir 90% síðan 2011-12. Ráðgjöfin í steinbít hefur dregist saman 40%. Tæplega 70% samdráttur við ráðgjöf í keilu.
Síðan 2011-12 skötusilur hefur minnkað tæp 85% í veiðiráðgjöf síðan 2011-12. Veiðiráðgjöf í úthafsrækju innan við 10% miðað við ráðgjöf fiskveiðiárið 97-98. Veiðiráðgjöf í gullkarfa á Íslandsmiðum minnkað 45% síðan 2013-14. Ég held að það sé nú reyndar hærri tala í dag. Það ráðlagt veiðibann á humri en 2009-10 var djúpkarfa 2200. Já, og svo veiðiráðgjöf í djúpkarfa hefur dregist saman meira en helming síðan fiskveiðiárið 2018-19. Þetta er þessi glæsilegi árangur. Flottasta kerfi í heimi. Já, besta kerfi í heimi. Við getum kennt öllum fyrirmynd annarra þjóða. Já, og bönnuðu lúðuveiðar og bara nefndu það og allt í sögulegu lágmarki. Já. Og svo náttúrulega bara þorskurinn, hann að skrölda í 200.000 tonnum í staðin fyrir þessi 500.000 tonn sem þeir lofuðu. En þess vegna segir maður ekki þörf á því að taka Hafrannsóknastofnun algjörlega í endurskoðun öll þeirra vinnubrögð. Ég hef látið mig dreyma það að einhver mastersnemi í stærðfræði og líffræði kannski saman myndi bara taka að sér verkefni. Það væri bara hægt að borgunum fyrir að taka að sér verkefni þar sem maður bara fer í gagnagrunn Hafró og skoðar hvað sé í gangi, hvernig á því standi að veiðiráðgjöfin svona lág til dæmis í þorskin, við erum bara að taka þorskin. Já, þó það væri bara gert ég samfærum það er einhver meiri háttar villa þarna á leiðinni í þessum útreikningum. Ekki eru þeir að beygja sig fyrir einhverjum kröfum ákveðna handhafa kvótans. Ég nenni ekki að spá í hvort að menn að makka eitthvað bak við tjöldin í þessu en það er alveg ljóst að stórútgerðin hún ekkert að amast við því að kvótin sé svona lár því þá verðið á hún svo hátt og þá þeir svo lánsæfir í bönkunum eins og var ein messan þarna á sjávarútvegsráðstefnunni að þeir væru orðnir svo opbáslega lánsæfir í dag. Það er bara vegna þess að verðið á kvótanum hvað er verðið orðið í dag. Já, síðasta sem ég heyrði að tonnið af þorski kostaði 6,5 miljón. Já, ég hef heyrt hærri tölu. Já, ég held sér herra. Já, 7,5. Og svo þeir geta bralla með þetta, það er nóg að setja bara 100 tonn á markaðin og einhver kaupir á x herra verði og þá er bara allur gótinn metin á því verði. Já, það er bara síðasta sala sem er sama þá er það sett yfir allan og þá eru það orðin svo veðhæfir. Já, það bara hækkar veðhæfnin fleiri milljarða. Já. En þetta er dálítið mikið megin hjá okkur í íslensku sjávarútvegi. Það er oftrú og þessi vinnubrögð hjá Hafró. En Artúr, við erum búin að vera að fylgja þessari ráðgjöf í rauninni í 40 ár. Já. Og þeir hafa ráðið allavega síðustu 35 árin nánast 100% hvað er veitt á hverju ári í hverju tegund. Já. Og við látum þetta yfir okkur ganga árangursleysi í rauninni með allar fiskitegundir í 40 ár og það er enginn sem stoppar og segir, býtu, gengur þetta upp? Þetta er árangursleysi. Þeir eru búin að finna upp frasan, við styðjumst bara við bestu hugsanlegu þekkingu. Já. Við fengum umhverfisráðherrann á aðalfund Landssambandsins og hann hélt smá ræðu og það var það sem hann sagði. Við notum bara bestu vísindalegu gögnin sem við höfum. Já. En nú bara þekkir maður menn sem eru búin að vera til skjóls skipstjórar í 50 ári jafnvel. Og það er ekki hlustað á þá. Þó að þeir hafi sögu að segja bara frá ári til árs hvernig hafa verið að eldast á sömu slóðum, sömu fiskimiðum upp á það hvort það er meiri fiskur eða minni og hverja breytingarnar hafa verið milli tegunda og annað þess áttar. Besta að mínu viti, besti mælikvarðin á þetta allt saman eru strandveiðarnar. Já. Þar er farið í rall eins og síðast í 30 daga með á 800 báta og ég man ekki hvað meðaltali var á bát síðast, það hefur verið kannski
20-22 en já, sem sko meðaltali sem þeir eru 23 dagar 23, já að 23 sinnum, 756 það orðið alltaf mikið meira heldur en 500 tógarröll eða tóg í rallinu og þetta lifandi rall því að þeir þurfa að finna fiskinn í tógarrallinu þá binda þeir fyrir augun á sér og kasta svo trollinu á nákvæmlega sama stað, tíma og svo framvegis í 40 ár það er sama tókslóðin 40 ár og hérna ætlast til þess að maður kaupi það að allt geti breyst þeir tala að straumar sé að breytast hitafari sé að breytast og lífríkið og allt lífríkið en það sem má alls ekki breyta það er tógarrallið nei, það er fast það er bara algjörlega heilagt ég man meiri setti að það var nú skipun nefnd fyrir mörgum árum síðan endurskoðun á tógarrallinu og einhvern veginn í ósköpunum þá var mér liðið það að vera í þessari nefnd og þarna voru flottir kallar eins og Steini Villa við sáttum þarna lið og hérna ég held að hann hafi nú verið meira sammála mér heldur en hérna láti í ljós svona almennt en það er annar mál og getur vel verið sér án tjómur en ég var sá einu sem skilaði séráliti einhverju 25 blaðsíðna séráliti var gert eitthvað með einn staf krókið í þú hefur eina tilhund til að giska sko ég veit að það hefur ekki verið gert það var ekki hlust á þetta en sko málega, ég lagði til sko, það var ekki eins og ég væri bara að gagnrýna ég lagði til ákveðna hluti eins og að setja við hliðina á tórallinu línurall nei, það var ómúlegt og það var vegna þess og þessa af hverju ekki samt að prófa það hefði verið að telja upp þetta allt saman þegar þeir byrjuðu með tórallið sko. En svona er þetta Nei, maður tók eftir því að menn voru að koma í tógarrallinu og tóga framhjá snurvabát sem var að taka 10-15 tonna hal og hann var bara með einhvern skaufa 200-300 kíló eða eitthvað sko sínar 3,5 mílu sem hann hafi tógað á 1 klukkutíma og maður vissi oft það þegar það var mókfiskir í Jökuldýpi og Jökultungu á línuna og þeir tóguðu með línunni 2-3 punktum frá allir í línunni og þeir voru bara að fá okkur karfaskrap engan þorsk Ég hef heyrt svona sögur, bara nýlegar sögur að það var verið að trolla við hliðina á skipu sem var bara fulla vinslu bara í frystingu og Hafrássonar-skipið sem var að trolla rétt hjá þeim veistu að ef þeir hefur verið með kött borð þá hefur þurft að vera með kattamatt sennilega með sér Nei, í alvörunni þetta er dálítið svakalegt og við stöndum fram fyrir því að fáfróðir alþingismenn og þeir sem eru að stjórna jafnvel eins og við höfum haft núna reyndar allt og lengi fáfróða þingmenn sem hafa verið gerðir að sjávarútvegsráðherra að þau hafa ekkert vitað neitt hvað er í gangi og hafa enga þekkingu til að spyrja einu sinni hvað er af hverju er þetta svona eða hverju er þetta hinsegin Þú ert nú að tæpa akkurat á öðru sem að ég hef verið með sem tuggu í mörg ár. Eitt stærsta vandamál til dæmis Landssambandsins í sambandi við alla umfjöllunum smábátaútgerðina og allt þetta. Það er bara lítil og engin þekking þeirra sem við erum að tala við á Alþingi og í ráðuneytunum. Og hverju skilar þetta? Jú, það skilar vinnubröðum sem eru fyrir neðan allar hellur og nýjasta dæmið er eins og við rættum nú held ég hérna síðast það er grásleppufrumvarpið og grásleppulögin sem eru komin í dag. Þar er sko, núna er að koma betur og betur í ljós hvers konar óskapnaður þessi lög eru. Bara pínlítið dæmi gamall rótgróinn grásleppukall austur á fjörðum hann var búinn að koma að nettónunir á Bryggju árið 2023 og ætlaði að bara fara að leggja gera sér kláran nema hann ákveður að hringja í fyrirtæki sem hafi keypt á hann hrogn í bara síðan
land byggðist og bara til að vera alveg vissum að þeir myndu kaupa honum áfram. Nei, heyrðu, þá var þetta akkurat dagurinn sem að þetta fyrirtæki ákvað það að taka ekki móti meiri hrognum. Nú, honum varð hvert við og hann hringdi í alla þá sem keyptu grásleppurhorn á Íslandi og hann fekk allstaðar sama svarið: við ætlum ekki að bæta við okkur bátum, við ætlum að þjónusta þeim sem eru hjá okkur. Þannig hann fekk ekki sölu og hann þurfti að hætta við að fara á vertíðina 23. Það sama gerðist 24. Veistu hvað þessi gæi sem rótgróin grásleppukall, veistu hvað hann fær í kvóta? Nei. 0. Þetta er mennskan hjá þessu fólki sem að tekur að sér að stjórna hlutunum. Já, hann var ekki með henni afla og svokölluðum viðmiðan árum. Þó hann hafi verið við þetta kannski í 30 ár. Hann var búin að vera við þetta í áratugi. Og hann getur ekki sloppið inn á þessum bjargkring sem að fyrirrandi matvælaráðherra þóttist búa til, sem var þessi 5,3% og allt það. Því hann er ekki nýliði. Nei. Þetta er svo endalaus, botlaus vitleysa og það kom maður á skrifstofunni í gær sem á ný net fyrir einhverja milljónir. Hann fær 0. Þetta er bara hrein eignauptaka, sko. En hvernig eru lögin, svo það sé á tæru, með hvenær mega þið byrja að braska með að selja grásleppu? Þetta er 2 ár. Er það 2 ár? Já, minni það. Ég hef ekki lært þessi lög utan bókar. Ég get bara alveg sagt því það. Ég held að það hefði verið 3 ár, sko. Nei, það er 2 ár. Já, 2 ár. Nei, en þeir mega væntanlega færa á milli báta samt. Er það ekki? Nei, það er eitthvað lítið. Mega er ekkert frjálst framsal á þessu? Nei, framsalið það er ekki byrjað að kikka inn, sko. Nei, það er... Já. Nei. En þú býður og þið félagarnir býðið eftir því að fá svör frá þingmönnum væntanlegum og öllum sem að bjóða sig fram í dag. Þetta verður spennandi að sjá hvað þið gera, hvernig þið bregðast við þessu. Ég held til hljót að fara að bjóða okkur eins og Gulla í einhverja svona kampænisveislur og bara fagna okkur. Það vantar pening í ríkis og það vantar að lífga upp landsbyggðina. Bara þegar strandveginn líkur þá bara svo sé slökkt á öllu að segja það. Þetta er líka fyrir strandvegarnar á Suðurnesjum og hérna á Suðurlandinu. Aprílmánuður gæti verið alveg stórkostlega góður á handfæri. Og bara strax í mars ef það er góð tíð og svona. En allar strandvegar byggjast á tíðarfarinu meira heldur en öðru. Og fiskgengdinni. Já, og svo náttúrulega fiskgengdinni, en eins og þetta hefur verið síðustu ár þá virðist vera fullt nóg af fiski, en svo er það bara tíðarfarið sem stjórnar þessum trillum. Hvort að geta... Í því sambandi þá verði ég nú að lesa fyrir þig hérna forsíðu býnum á veginn. Þetta er alveg ótrúlega skemmtilegt. Ég hef verið í heilmiklu fornleifa grúsi á hérna er þetta. Þetta er forsíða Tímans 16. nóvember 1972. Þetta er forsíðan. Og þar stendur, stærsta fréttin þann daginn, tillögur Hafrannsóknastofnunar nýtingu fiskimiðana. Allar veiðar háðar leyfum nema línu og handfæraveiðar. Þetta er frá Hafrannsóknastofnun. Það hefur breyst eitthvað í kollinum á þeim hérna út frá. Já, eitthvað er þeim stýrt öðruvísi í dag heldur en þá. En strákar, þið eru náttúrulega bíðið spenntir eftir þessu og reyndar ekki bara þið, heldur í rauninni ætti öll þjóðin að bíða spennt með að sjá hvað kemur út úr og hvað stjórnmálamenn vilja gera með þessa hluti. Má ég bæta einu við í þessu? Sem að við skauta framhjá ennþá hingað til. Það er að Landssambandið samþykkti fleira heldur en þetta. Og sko þetta 10.000 tonna tilboð, það er utan við strandveiðarnar. Við erum ekki að tala um að þetta sé inn í strandveiðitímabilinu. Nei. Þetta er fyrir smábáta. Landssamband smábáta eigenda á ársbasis. Á ársbasis. Og það kom fram tillaga
sem er úr kolli Magnúsar Jónssonar veðurfræðings og stærðfræðings sem var samþykkt á aðalfundinum alveg gjörbreyttan hugsunagang varðandi strandveiðarnar. Þetta er eilíft þrætuepli hvað á að gera við strandveiðarnar en meðan að stjórnmálamenn átta sig ekki á því að það er ekki hægt að blanda saman olíu og vatni, það er að segja sóknarkerfi og aflamarkskerfi, þá verður þetta áfram tómt bitbein. Og það tillaga Magnúsar gengur út á það að gera 3 til 5 ára tilraun þar sem að afli strandveiðibáta er tekin út úr þessu 5,3% kerfi og það láti ráðast hvað veiða með því að fá að veiða 10 til 12 daga í mánuði, maí, júní, júlí, ágúst. 48 daga. Já, upp í 48 daga, það er sagt 10 til 12, þannig að geta verið á bilinu 40 til 48. Og að tilraun lokinni þá þið skoðað hvað þetta hefur nú farið í fyrsta lagi illa með þorskstofninn, hvort að það finnist ennþá þorskur á miðunum og hversu margir myndu vera þáttakandir í þessu. Því það hefur verið endalaus hræðsla hjá stjórnmálamönnum að aukið frjálsræði, það þýðir bara einhverja sprengingu í strandveiðunum sem reynslan er búin að afsanna. Já. Eins og ég segi, það er tíðafarið og allt sem spilar inn í það. Ég meina, ef að trillukall er lasinn, þá er báturinn lasinn. Ef að skipstjóri á togara er lasinn, þá er hann bara í landi og það er settur nýr borð. Eða í koju og stýrum eða bara fyrir borð með hann. En strákar, þetta er orðið gott hjá okkur í dag eða kvöld og ég þakka ykkur fyrir og við bara býðum og vonum og sjáum að þetta beri einhvern árangur, vonandi beri þetta árangur hjá ykkur. Þakka ykkur fyrir komuna. Takk fyrir mig. Takk.